Um, mwadzuka bwanji malanzanga kwina ulikonse umene muli. Nkhani ya a George Kasakulayi tiyeni tisamayikambe mozembazemba mokumpanga chani kodi iye awa ndi amene alakwisa gwero la mavuto osewa lomwe lachitika ku MBC. Gwero lake ndi a George Kasakula, sanagwire ntchito yawo mwa professional ngati mtolankhani. Vuto ilili ku MBC lakhalako nthawi yayitali. Lero kumangidwa kwa anthu amene achawo tithaona kuti amangidwa chifukwa cha ndani kuti cha George Kasakula. A George Kasakula ndi amene amangisa anthu amene achawo chifukwa cha zochita zawo. Kulilenga zicheni wireless ya boma kukhala ngati kuti ndi yachani kuti ndi yachipani. Ili likhale phunziro kwa atolankhani onse kuti boma limatani kodi limasintha. Boma limasintha. Gwirani ntchito ngati journalist mmene munaphunzira ntchito yanu, osati kukhazikika pakana ndithu kukhala ngati kuti iwe ndiwe munthu wachani kuti ndiwe munthu wachipani kapena mneneri wachipani ndiye kumanyoza ani makilipe amene achawo pakana panopa anthu mitima yawo akuapweteka. Masapota achipani cha DPP mati akamamva maklipe amene achawo mtima ukumatani kodi ukumatentha. Ndiye anthu fetu timalandira zinthu motani kodi mosiyana-siyana, timapanga respond zinthu motani kodi mosiyana-siyana. Sizingatheka mdziko muno mukakhala anthu ofanana chani kodi ofanana maganizo amene tingathe kuchimva chinthu ndi kuchilandira motani kodi mofanana. Wina aliyense amachilandira chinthu mmene iye akuchilandira akuchimverera ndi kupanga respond ndi mmene iye akuchilandira kodi akuchimverera. Chomwe chikungofunika papa a George Kasakula apange resign. Ngati iwo amakonda banja lawo, amakonda dziko lawo, ali ndi udindo lotani oti atha kumakatumikira mabanja awo, pali ana, pali ndithu zidzukulu, pali makolo amene akudalira iwo, anayenera apange resign ku MBC. Chifukwa chonena kuti anthu iwo aja akamagwirabe ku MBC kuchako anthu ndikumaona ndikumamvanso makilipi aja amene ankanyozera nkumadikira kuti contract langa itha 2027. Anthu ali ndi maganizo osiyana-siyana, anthu amalandira zinthu mosiyana-siyana, andiso anthu amayankha chinthu motani kodi mosiyana-siyana. Ena mwa iwo mayankho ndi amene wawa okapezeka kuti pakana anthu kulimba mtima umapita ku wireless ya boma kumakatani kodi cholinga chongo kwafuna kwa George Kasakula kupereka chiopsezo mdziko muno. Chifukwa kupita ku MBC kukawumiriza munthu kuti akalankhule chinthu chomwe iye samachifuna kuti alankhule ndi chimodzimodzi kuwukira dziko kulanda dziko. Njira imene ife tikupanga kondemu kuna kuti zinachitika mmene pachayo ndiye sizoona ngati dziko. Chifukwa pamene pachayo kaya ndife masapota achipani, kaya ndi a DPP, kaya ndi wanthu wamba, koma kungopita kukamuwumiriza munthu kuti alankhule chinthu chomwe samayenera kuti iyeyo analibe nacho chiyembekezo kuti atha kulankhula ndi kuchilankhula chifukwa choopsezedwa, palibe chomwe tatani kuti tachita. Chifukwa munthu kupepesa kumachokera mkati mwa mtima mwake. Ndiye taonani tamuwumiriza kuti atani kuti apepese, lero akabwera kunati zimene charo ine suti ndikupepesayi koma achita kundiwumiriza. Kusoza kuti munthuyo mtima wopepesa alibe ndiye tapindula cha. Profesa athapita mthali kataona kuna kuti mwina anthu athaona kuti athaomaona ngati ndikuwaona ndi mangawo, anabwera poyera una kuti mwina ali samaninyoza ine namutani kuti ndamukhululukira. Zinangotengera anthu aja kuti apange accept kunena kuti ife ndi nkhati timalankhula zonyoza ndife tingopepesaso pamaso pandani kuti pa president. Zine zotheka koma takamuwumiriza munthu ukapepesa lero akana kuti ine sindinapepese. Ife amene takamuwumiriza munthu chakuti apepese tapindulapo cha tangopindulapo kupeza chani kuti mavuto kukhala ni milandu. Koma chikhalireni milandu yabwera ifo yenda ni kuti chachuchi Kasakula kagwidwe kaje kachani kuti kantchito apange resign. Chifukwa izizi zizipitirira
chifukwa anthu amakhala ndi maganizo otani kuti osiyanasiyana ngakhalenso enanso aku opposition amene panopa apitiriza mwinanso mampanganso chipongwe kasakula cholinga chokuti azing'una kuti aya anthu ake akumpanga chipongwe ndachani kuti ndi DPP ndi iwo mozikonda akasakula athe kuyang'anapo ma areas amene wandikunena akuna kuti ndithe kupangidwa chipongwe ndi anthu aku opposition cholinga chongofuna kuti anthu ayipise chipani cha DPP kapena masapota a DPP amenewo kupsya mtima akamamvera makilipi awo aja ndikumapangabe chipongwe kupewa zimene zakuyena kutani apangeli zayi fangati samapezeka ku MBC kuti anthu mitima yawo izikhala chani kuti izikhala pansi ni njira yokhayo koma osati ziyikamba nkhani muzembazemba olakwitsa ndi chinani kuti ndi George Kasakula fo analowa maprogramu a person zosalira zake ndi zitizo kuti akuyena apangeli zayi.
Dzina langa ndine George Kasakula, ndipo ndine Director General wa Malawi Broadcasting Corporation. Ndabwera pano kudzafuna kupepesa President wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, pa zonse zimene ndimalankhula nthawi ya kampeni yowa nena yowo. Ndifuna ndapepese pamodzi ndi First Lady ndi ena onse amene ali nawo amakhala nawo ku chipani cha DPP ndi ena onse ndifuna ndapepese kuchokera pansi pa mtima wanga. My name is George Kasakula and I'm Director General of Malawi Broadcasting Corporation. I've come on TV to apologize to the State President, Professor Arthur Peter Mutharika, for all the things that I said and kind things I said about him and about his candidature. Malawians have voted for him. Millions upon millions have voted for him. So he needs our respect and royalty. So that's why I've come on TV. Thank you very much to our viewers and the listeners. Sikomon Togosa.